To icha ami khan yate Pangsha te ahina ase, Noklak district te. Etu Pangsha tu international trade la ekta jaga ase, aru etu yate para apni khan dikhi ase, ami khan piche te Myanmar boundary ase. Etu karne yate ami khan yate PPO, Pangsha Public Organization laga ekta executive members logote ami khan ekta kotha etu lo border la upor te, issue la upor te, ekta kotha, ekta duita kotha hudi lobo karne ahi ase. So welcome, sir. Aru apni khan la etu dukh khan ki ase, etu apni khan mon te ki ase, etu aji ami khan ke olop janai dibo. Kile mane moikhan karne etu jaga tu bishi notun, aru ami khan bi ki ase, ki ase exactly nai jane etu karne. Thank you, FNN channel eneka apna khan bi ekdom dur para aha pai kena bishi khushi pai ase. Etu trade center laga area kahani alop short para koi dibo. Etu trade center area tu hoile Pangsha khan para government logote free donate kurise. Aro free donate kurise, etu bhitor te Indian side para development aha time te ama khan development halibo koi kena aha time te Pangsha khan tu bhabi ase, etu sob tu Pangsha laga side ase, Pangsha laga mati kheti ase. Halibo koi kena ama khan tu etu bhabi kena shuru hoi jai. Hoile bi boundary line thaka para, international boundary line thaka para, international boundary para loi kena 15 meter etu osor te eku development nakoribi koi kena ama khan tu Langkhang phare hi khetai di. To etu saise koile to ama khan bishi mon bikhai. Ephane kiman dangor ase, yate para niche jai kena aro ephale hoile bi Pangsha laga kheti ase. Pangsha tu hoile India aro Myanmar naha age para Pangsha thakisile. Moi khan ke nohoti kena international boundary line tu eneka banai jaise. Etu para ama khan ekta bishi mon bikhai. Aro etu par kuri kena jaise koile bi nijor Khiamniungan manu bishi ase, nijor kotha koi kena Kamdi tak jai. Bosti hisab te ase koile etu Myanmar laga side te hi bosti bi bishi ase, 100 plus. Yate ama khan Indian under tu hoile 40 plus hi ase bosti bi Khiamniungan laga. To etu khan saise koile aro main kuri kena development halibo koi kena aha time te ama khan tu Rangkhang phale hi khitai di. Indian side te hoile bhal wala jaga tu Myanmar te hi loi loi, etu para ama khan tu mon bishi bikhai etu. Aro kheti bane etu government para ko tu Myanmar laga public laga kheti India under te kiman ase etu Pangsha khan lobi. Pangsha khan kheti Myanmar side te kiman ase etu Myanmar public khan para lobi koi. Direction tu eneka di. Hoile bi yate India side te tu hoile Myanmar public laga kheti tu ekta bi nai. Moi khan laga kheti hi bishi dangor ase. Moi khan hi loss khai ase. Etu karne state government hoile bi, central government hoile bi alop saile bhal ase. Aji ami introduce kuri ase, ami PPO, Pangsha Public Organization President ase. Aro ama khan bishi dukh hua toh, aro bishi bhabna hua ekta duita koi dibole ami bhabi ase. Etu IDC dam ase. Etu IDC dam, IDC dam etu inauguration nakura age te, ama khan baba time te, yate ama khan Pangsha khan laga mati, aro ama khan laga Pangsha koi kena thaka jaga ase. Aro yate puila toh hoile boundary bi thaka nai. Ama khan laga mati ase koina kheti bi kuri thake, aro ki ki forest bi kuri kena ama khan loi thake. Hoile bi 1971 para loi kena yate Burma aro India para border bonai dise. Etu border bona toh ama khan baba khan para etu border ase koina etu jana nai. Etu najani kena thakise. Aro etu border ase koina boundary ase bole ama khan baba khan log bi koa nai. Border ekta lagai na 146 pillar etu lagai na Burma bi jaise, India bi jaise. Etu piche te ama khan malik khan para etu ki kun para ani kena hali dise koi kena ama khan baba khan para etu sai kena etu phelai dise. Aro etu phelai dia toh aro Myanmar government ahi kena aro Myanmar government para lagai dise. Aro etu piche te bi ki lagaise koina ama khan logot nokoa para ama khan aro phelai dise baba khan para. Aro third time toh hoile tai khan ahi kena etu boundary ase koina etu naphela bi koise. Etu piche te he ama khan etu boundary ase koina jani lise baba khan para. Yate boundary kuribo aro pera halibo koina ama khan baba logot kun logot bi koa nai de. Etu lokai na hala nisna he ase de. Aro lokai na hala ase etu. Koa nai. Malik khan logot, Bonyu khan logot bi koa nai, ama Pangsa khan logot bi koa nai. To ena thakile bi, halile bi, eku ama khan tate gondogol nai. Peace thakise. Yate ama khan border etu pal kurin ja ama khan Khyamyong ani ase de. 146 villages tate bishi ama khan Khyamyong ani ase. Yate under India phale toh komti ase bosti. Tate bishi ase kokai bhai khan. To ama khan aha jaha kuri thake. Aro tai khan bi education lobole yate ahi kena India phale education bishi loi. Tate Myanmar side te communication biya hoa para, kha sa bi yate para loi jai kena, aro bimar simar hoa time te bi yate ani kena sai loi kena ena thakise. Border ase koina bonaile bi, etu 146 pera halile bi, tate eku jamara nai. Ama khan kheti kurise, eku nai. Aro tai khan bi ahi kena ama khan side te kuribo, eku nai. Ama khan laga mati hoa para. Ena thakisile, etia toh 2015 te amar town area te yate issue olaise. Gondogol olaise. Etu faction khan aro army khan 2015 te olaise. Etu piche te aro 2016 pra loi kena 16, 17 te etia toh pera halibo koina Myanmar government ahise. Aha toh etu khan lagai na ase. Etu khan lagabole nadibo koina ama khan Pangsa Public Organization aro council khan, student khan, organize sob jama hoi kena ama khan protest kurise. Hoile bi namani kena etu lagabo koina tai khan eneka sur hoi thakise. Etu piche te ama khan Delhi jai kena ama khan council khan aro KDC khan modot kurise, ENPO khan bi modot kurina ama khan Delhi te jai kena etu fencing post opor te olai na ase. Etu olabole nadibo koina ama khan Delhi jai kena kotha kurise. Tate kotha kura time te, Delhi te office te kotha kura time te tai khan toh, ama khan toh iman knowledge nai, ama khan toh eku najani toh koise tai khan. Hoile bi asul toh India laga ase etu. Financial toh India para kuri thakise. To Myanmar toh hoile etu tai khan toh practical hi ase. Tai khan ahi na halia hi ase. To ama khan tate jai na kotha kura time te tai khan, ama khan toh spot te nija para ama khan eku najane. To ama khan bhabi sabo, ama khan kotha kuribo koina tai khan ena ama khan logot jawab dise Delhi te. To tate ama khan ena kotha kuri na aha piche te, ama khan aha time te toh etia toh yate stop hoi thakise. Hoile bi etu nokoribo nohoi. Ek din nohoile toh ek din toh koribo pare. Ama khan bhabna. Etu ketia bi ama khan koribole nadibo koina ama khan public khan aro ama laga mati hoa para ama khan eneka strong kuri ase de. To yate amar Pangsa laga mati 500 over tate amar laga kheti tate jai kena ase. Etu jaise koile toh amar laga kheti tate bishi jai ase. 500 hectares jai ase. To eneka jaga toh ama khan 4 sal ama khan tate kheti kam kuri kena khai thake. Aro tate mithun bishi ama khan tate pali kena ama khan etu bikai loi. To eneka hoise koile toh, eneka jaise koile toh ama khan Pangsa khan kun palibo? Etu ase de asol toh, amar Pangsa laga pet bhangai dia. Etu kun ase? India ase na Myanmar ase? Aro eneka jaise koile toh ama khan logot kun palibo? Myanmar para palibo na India para palibo? Ena bhag kuri jaise koile toh. Amar laga mati tate bishi jaise de Pangsa laga. Specially amar Pangsa laga. Dusra jaga te bi jai thakibo pare. Hoile bi ami tan laga, amar Pangsa laga koi ase de. Etu para ama khan bishi dukh hoi ase. Aro mithun bi ama khan tate bishi palia toh koa nisna etu student khan nimite etu bikai die, education etu para loi thake. Aro ama khan shadi dangor hoise koile, nohoile function dangor hoise koile, etu mithun para he ama khan kuri thake. Etu para ama khan income source bi bon kuri di ase. Iman tak ena jaise koile toh. To 500 something wele hectare ena ja toh mamuli ase naki? Etu India para tate ama khan jabole di ase naki? Ena hobo koile toh sob ama khan Khyamyong khan sob jabole dibi Myanmar te. Nohoile toh etu kile ama khan jabole di ase? Kheti jabole di ase, amar laga kheti, mati jabole di ase. Ama khan laga forest iman tak ase, sabi, iman tak ase. Kheti, forest bi eneka ase. Tate loi kena ama khan ghor sor bi banai thake. Tokta sokta bi tate kati thake. Etu para ama khan Etu toh ketia bi nadibo koina aman tate khara kuri ase koina etu janai di ase. To viewers, ami etia khara kuri thaka tu etu pillar tu yate Pangsha, Noklak district pra, yate Pangsha bosti pra, Pangsha area pra, etu side tu India aru etu side tu Myanmar ase koina etu demarcate kurina rakha ekta jaga ase. To age te saise koile tate bi pillar ekta ase. To etu khan ami khan apni khan ke visuals te dikhai dibo bhal pra. Hoilebi yate ahine aji ami khan yate Noklak district Pangsha te aha piche te tahan la dukh khan, diktar khan, age te koi dia nishina rasta khan, rasta te nodi he par kurine ja ase, enka age te bi koi dishe, manu bimar, monsoon season te bimar, muria, eneka khan sob manu khan he bukhine par kure, kile mane gari par kuri napare. Aru aji yate International Trade Center laga etu jaga thik ami khan ahine yate post te khara kura ase. Etu la homoi te yate laga Pangsha Public Organization khan laga executive, tahan office bearers, president khan, etu khan kotha koa homoi te tahan khushi napa ekta janai dishe. Kile mane tahan koa tu etu back side te dikhi thakia tu tahan la kheti mati bishi phane tate ase. Aru ekta ekdum important kotha kobo thakia tu yate ami khan laga India side te, Nagaland side te Khiamniungan la bosti tu count kurishe koile 40 enika ase, 40 enika ase koina tahan janai dishe hoile bi 100 plus tu border par te ase, Myanmar te ase. Ami khan Khiamniungan brothers sisters khan kun kun Khiamniungan manu ase, ami khan Naga manu ase, etu khan la tahan tu boundary par te huishe koina etu kotha bi janai dia ase. Aru majority of the Khiamniungan population there, tahan etu tu border par te ase koina etu kotha ekta janai dishe. Aru yate kotha koa homoi te tahan aru koa tu kheti laga, Pangsha laga kheti tu bishi phane tu boundary par te ase majority. To government ke kuishe koile tu government pa koa tu, Myanmar laga kheti khan kuntu Pangsha la side te ase, etu side te, Indian side te, etu yate Pangsha la manu khan loi libi aru border par te thakia tu Myanmar laga manu khan ke di dibi enka kuishe koina janai dia ase. Hoile tahan pa koa tu Myanmar side la kheti tu ekta bi etu phane nai. Exchange kuribo koile ekta bi yate nai, aru Pangsha la tu majority pahar kheti kiman ase, sob etu side te, boundary la etu side te ase. To etu tu kineka hobo koine etu bi janai dia ase. Etu karne etu la opor te bi government ke, state government hoile bi aru central government hoile bi etu sai dibi koine tahan ke morom kuri dibi koine tahan ekta request aru tahan khushi napa ekta janai dia ase. To enika khobor aru alag alag khobor khan karne bi apni sai thakibi Forward Nagaland News. Mohan enika khobor khan loina apni khan hodai alag alag khobor loina ahi thakibo. Etu karne apni khan Forward Nagaland News to sai thakibi aru parise koile khobor bhal bhal sabole mon ja ase, nohole bi latest news update sabo mon ja ase koile morom pa subscribe bi kuri dibi koine apni khan ke etu khobor loina aji janai di ase.